Nyob zoo os, nyob zoo kuv ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav coj nej los mus saib ib tug tshuaj ntawm no. Tus tshuaj no zoo rau tsiaj txhu los yog qaib npua tuag aws na. Ces nej sib cog los nrog kuv saib tus tshuaj ntawm no. Tus tshuaj uas kuv yuav coj nej los saib ntawm no ces nws yog tus no na. Nws yog tus no, vim hais tias yav tag los ces kuv twb muab ua ib zaj video ua ntej lawm, tiam sis yog hais tias tsis muaj tus no yom, ces kuv tsuas qhia xwb ces nej ib co phooj ywg nej noog noog tas zog kawg thiab nej hais tias thov muab tso rau nej saib no yom. Ces hnub no kuv muab coj los tso pub rau nej saib lawm na. Nej sawv daws noog noog hais tias tus liaj tsuas zoo li cas no yom. Tus liaj tsuas zoo li cas es no thov muab rau nej saib thiab thov qhia rau nej paub no yom. Ces hnub no kuv yuav coj nej los mus saib tus tshuaj ntawm no na. Tus no ces yog tus thib ib ntawm uas cov tshuaj kuv qhia rau nej tag los ntawd. Tus no ces yog tus liaj tsuas, nej ua zoo muab saib kom zoo zoo hais tias cov nplooj zoo ib yam no na. Cov nplooj zoo ib yam no ho nim no tus kav ces nws daj daj zoo ib yam no na, nws daj daj zoo ib yam no. Tus liaj tsuas no nws nyob puag saum tej pob tsuas, pob zeb pob tsuas siab siab xwb na. Ces los rau tej chaw qis los yog hauv av ces nws kuj tsis muaj thiab yom, nws nyob rau saum tej pob tsuas uas tej kis uas muaj muaj av ib xwb. Ces nws nyob rau ntawd ces yog hais tias nej leej twg nej ho nyiam txog thiab nej ho xav yuav coj mus siv los nej yuav tau mus nrhiav puag saum tej pob tsuas siab siab na. Tus no ces yog muab los cog rau hauv vaj hauv tsev lawm xwb es thiaj li muaj li no na. Ho yog hais tias yus xav yuav ces yeej tsis muaj li na. Ces hnub no kuv rov qab coj nej los saib tus liaj tsuas ntawm no, vim hais tias twb yog tau ob peb hnub no kuv tus npua nws tsis noj qhauv lawm yom. Nws rov qab tsis noj qhauv lawm ces kuv thiaj li tuaj muab ib qho coj mus pub npua no ces kuv thiaj li muab tso ib qho rau nej saib hais tias nej cov phooj ywg uas nej noog noog kuv tas zog ntawd, ces yog nej ho tsis tau paub no los ho los caum kuv thiab los nrog peb saib mus yom. Tus liaj tsuas ntawm no nws tsis yog hais tias yuav zoo rau tej tsiaj txhu xwb yom. Yog hais tias koj tus tib neeg nws mob qhov muag los yog hais tias qhov muag qaus tej ntawd, ces koj muab cov cag coj los tsau dej kub tsuag tsuag ces koj muab coj los teev rau ces nws yuav zoo pab tau rau koj thiab. Tsis tas li ntawd, txawm yus tej nyuj twm tej los yog qhov muag qaus lawm koj yuav tau muab tsau coj los mus pleev rau nws yuav zoo pab tau tib si thiab. Ho yog hais tias koj yuav muab pub npua ces nws yuav muab peb yam los sib tim yom. Ho yog hais tias koj pub qaib xwb no ces koj muab cov hauv paus cov cag no coj los suam mos mos li ces koj muab ntsaws rau tus qaib noj yom. Koj muab ntsaws rau tus qaib noj ces koj muab coj los muab ib qho dej lawv rau ces nws noj li ntawd. Ces ib ob hnub mus ces koj tus qaib yuav rov qab sawv tau yom, yuav sawv tau yuav ciaj rov qab los na. Tsis tas li ntawd, tus liaj tsuas no nws tseem zoo pab tau rau hais tias yus tus tib neeg yus ho txawj mob plab kem tej ntawd na, es yus noj yam twg los tsis zoo ces koj mus rho coj los rhaub haus ces nws kuj zoo kawg nkaus li thiab. Ces ntawm no kuv ho coj nej los mus xyuas tus thib ob na. Tus thib ob ces yog tus qhiav quav dab ntawm no yom. Tus qhiav quav dab ntawm no ces no nws kuj zoo tas zog thiab, yog hais tias koj yuav pub npua ces koj thiab, yog hais tias dev tej ces koj yuav tau khawb tus no coj los tim thiab na. Kuv tsob no kuv cog loj loj kawg li no, tiam sis yog cov kwv tij sawv daws tuaj thov thov tas zog ces kuv muab khawb khawb tag lawm, es tshuav tsob nram no xwb thiab kuv ho muab qee los cog tau ob tsob me me pem no, tiam sis yog tsis khoom tuaj dob ces fab fab tas zog li thiab. Ces yus cog tau lawm ces luag tuaj thov ces yus yuav tau muab yom, yus yuav tau muab coj los pub rau luag siv thiab. Nej cov me kwv tij neej tsa leej twg ho nyiam thiab ho xav siv los nej ho mus nrhiav coj los siv yom. Ces tus qhiav quav dab ntawm no ces nws zoo nkaus li tus qhiav daj thiab na, nws zoo nkaus tus qhiav daj os. Tiam sis nws me me qaiv thiab nws caj qhiav nkhaus nkhaus yom. Thiab tsis tas li ntawd nws tsw tsw ib yam cov qhiav daj thiab na, nws tsw tsw qhiav daj tiam sis nws ho tsis daj daj rhuv li qhiav daj thiab. Nws ho ua me ntsis daj li li xwb yom. Ces nej ib tsoom me phooj ywg sawv daws yog hais tias leej twg ho nyiam siv nyiam coj mus cog tej los kuv yeej muab tau rau nej na, yog tias nyob deb xwb, yog nyob ze ces tuaj txog ces kuv yeej muab thiab yom, kuv yeej muab thiab. Ces kuv hnub no yog kuv tuaj khawb tshuaj twb yuav tsaus ntuj na, twb yuav tsaus ntuj ces kuv los txog ces kuv ho mus teb los ces kuv mam li tuaj khawb ces twb yuav tsaus ntuj es nws pom me ntsis dub dub thiab. Ces tam sim no ces kuv khawb tau lawm ces kuv ho yuav mus nrhiav muab ib qho tauj dub pem uas toj no thiab kuv cog tau ib tsob rau sab pem no thiab ces nej ho sib cuag nrog kuv mus peb ho mus saib tsob tauj dub pem toj no thiab. Tsob tauj dub ntawm no ces kuv cog tau nws twb ho loj lawm, tiam sis tsis paub hais tias leej twg tuaj es muab txiav tas cov nplooj pov tseg li no lawm yom. Ces hnub no kuv tuaj khaws ib qho nplooj ib yam no na, khaws qho nplooj ib yam no thiab coj mus tim rau tus qhiav daj thiab tus tus liaj tsuas ntawd ces kuv yuav coj mus rhaub pub kuv tus npua yom. Kuv yuav coj mus rhaub pub kuv tus npua es nim no yog nej ib tsoom me phooj ywg sawv daws leej twg ho nyiam thiab ho xav siv los yog nyob deb xwb nyob ze ces kuv yeej muab tau rau nej thiab. Nej ho mus nrhiav coj los siv coj los pab seb puas zoo rau nej yom. Kuv ces kuv yeej siv rau qaib, rau dev, rau npua tej yeej zoo kawg na, yeej zoo tas zog li. Ces kuv thiaj li muab coj los tso rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom me niam tsev thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho tau paub tau pom thiab yom. Ces kuv coj nej los ntsib li no xwb ces lwm zaus peb mam ho sib ntsib dua nawb ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus.